Ndi mbala mvensu mizobola, mvensu wa kumpala 31. Mutu wende wa mukanda udi wamba ne, Katuena mua kupanduluka ku dinanga dia Kilisto to. Dipangadika, mvensu wa 35, Udi mua kutupandulula ku dinanga dia Kilisto nnganyi? Tatu idi mua kuenza nunku anyi? Kanyinganyinga kakole kadi mua kutupandulula ne Kilisto anyi? Tshinyangu, tshikisu tshia bantu bakuabu tshidi mua kututapulula ne Kilisto anyi? Tshiyole tshia nzala nansha tshia malu makole, butaka, njiwu, muele wa mvita bidi mua kutupandulula, bidi mua kutusepare ne Kilisto anyi? Lukonku. Diandamuna, 38 to. Nansha. To. Mu malu abu wonso tudi tutamba bukole, tudi tupita bintu abi bionso bualu bua Kilisto wakatunanga. Bualu bua ndi ngitabuje meme, ndi ngitabuje ne kakuena lufu, kakuena muoyo, kakuena banjelo, kakuena bakokeshi, kakuena malu atshilualua, kakuena makenga, kakuena bule, kakuena ndondo, kakuena butshiama, kakuena tshifukibu tshionso nansha tshimua tshidi mua kutupandulula nenu ku dinanga dia ngenyi apa dia Kilisto. Ndi lesone dietu dia dilolo edi, bualu pa buloba hatudi apa, nansha udia nansha unua, bumue bua ku malu a budi bukututa, disama dikole didi dikukuata, wewe muteke ntema to, didi dinyanga malanda ebe ne Nzambi udi muitabuje. Bumue bua ku malu a budi bukukuata, muele wa mvita Tshiyole tshikole tshidi mua kukokola ku tshiibi tshiebe. Wewe kuyi mushindame, tshidi mua kupandulula malanda ebe ne Kilisto. Paulo mufundi wa mukanda udi musue kutukankamika ne, tuangate dipangadika ne kakuena tshintu nansha tshimue tshidi mua kutupandulula mu malanda etu mimpe mu dinanga diakatunanga Nzambi mu Kilisto wakatufila ku mutshi mutshiamakane. Tshintu nansha tshimue katshitupanduludi ne Nzambi to. Mu bintu abi, liste mule mvua mundi mubitela. Kunyanga malanda ne Nzambi, kutapuluka ne Nzambi kudi mu bibadi bia bungi, nangananga kudi bena Kristo ba matuku aa. Bena Kristo ba matuku aa, bantu badi bamba ne tukabitabuji Yezu Kristo. Palua bualu bukole kumukuata, udi ushala muena Kristo wa mu munya wa ku mesu kua bantu. Butuku hatu wela nzolu bu diapa, butuku hatu uya ukosa lubuele mu tuzubu tukuabu apu, ukadi mula munyanga malanda ebe ne nganyi apa? Ne Nzambi. Bualu wewe udi wela meji ne kudi uya ku bantu kabatu bafua kuanyi. Udi wela meji ne kudi uya butuku butuku ufila nzolu, ufile biebe, ufile biabi, bantu kabatu basama kuanyi. Wewe udi wela meji ne katshia witabuja kutu muanji kumvua ne Yezu wakapishila mu tshikisu, mu tshinyangu, ndekelu wakafua anyi? Itabayi amen. Amen. Kakuena tshintu tshidi mua kutupandulula ne nganyi apa? Nukuate dilesona edi. Tshinuakumona mbajulu ne bimba musambu bua kuleja dikima diabu ne bukole bua ditabuja diabu. Ki nkuamba ne patuakuitabuja Nzambi unyanga tshiakuidi, mema nkutendelela, mema nkuenzela mudimu, mema pasteur, mema mema, ebi bidi bingenzekela nunku to. Mbienzekele Yezu wa Nzambi. Bidi bituenzekela kabidi tuetu bonso matuku onso a munya ne butuku. Amen. Amen. Tulamayi malanda bualu tudi tshikondo tshikole, malanda etu ne Kristo. Lekelayi bowa bua lufu. Nuya nukokole ku bibi bia bafu mu masangu a njila munya ne butuku, banuosha mayi, banusuika mikaba mu bitanda, banuladika panshi, banuele pudre ku mesu. Bintu.